E mundu aki, kasi ocho biyon di hende ta biba riba dje. Ku kustumbernan diferente, tradishon, kreensha, koriendo di un banda pa otro. Kada un ku su preokupashonnan. Pero ta parse ku semper nan ta insatisfecho. Intrankil. Ta manera nan ta buskando algu pero nan no sa kiko e ta. Un sintimentu di ku falta algu den nan bida pero nan no sa kiko. E biahenan, e relashonnan, sèn, fama, Kosnan nan no ta satisfasé nan kompletamente. Nan ta yora, bringa, bebe, mata i mata nan mes. E motibu di tur e frustrashon i sufrimientu ei di humanidat ta resumí den un kos, ousensia di Spiritu Santu. Loke ser humano ta insistí na buska den kosnan i den hende, nan por hañ'ele solamente den Spiritu Santu. E seri aki lo yuda bo komprondé ken Spiritu Santu ta, su importansia, loke e por hasi i kon pa risibié ku henter su plenitut. 2000 aña pasá, Dios mes a duna humanidat un regalo. No tabata trata di kualke regalo ku ta gasta, bira bieu i kibra ku tempu, sino algu ku lo ta pa semper ku esnan ku risibié. I e tin un balor ku ni tur e sèn di mundu por paga. Pa medio di sakrifisio di su Yu e ta disponibel pa tur hende, sí, e spiritu santu. Imaginá bo di tin un hende bintikuater ora pa dia guiando bo, hibando bo, tresiendo pas pa bo, siguransa i sosiegu meimei di tempestat, afirmando ku nos ta yunan di Dios. Solamente esnan ku tin Spiritu Santu, e ta garantia di nos salbashon. Pero no pensa ku bo ta alkansá algu asina presioso di un manera kon ku ta. Pa risibié mester tin un deseo fuerte i un entrega total di bida. Einan e hendenan ta frakasá, pasobra nan ta bisa ku nan ke spiritu santu, pero nan no ta sakrifiká nan bida p'e, nan no ke paga e preis. Ta imposibel risibí e spiritu santu di bèrdat i biba den mentira. Ta imposibel risibí e 100% di Dios i entregá e mitar di bo mes. Ta imposibel risibí odor di Señor Hesus sin honr'é promé. Ke men, esun ku tin e deseo di risibié mester hasi su mes bashí promé i despegá di su vanidatnan, rabia i preokupashonnan, i duna prioridat na Spiritu Santu. No sosegá miéntras bo no risibí e boutismo ku Spiritu Santu, pasobra no ta un opshon di risibié sino un nesesidat vital, di tal manera ku sin dje ta imposibel pa vense e luchanan di e mundu aki, permanesé te final. Honra Dios ku tur bo forsanan i ora ménos bo ta spera, E lo honra bo. Si bo ke Spiritu Santu, bo tin ku buska, bo tin ku yama, bo tin ku ègt yama, invoká e nòmber di Señor pa bo por risibí Spiritu Santu. Anto Dios a bisa mi ku bo buska mi. I ku tur bo forsa, ku tur bo bo kurason lo bo haña mi. I m'a haña presensia di Dios. Manera e palabra ta bisa, Buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur sobrá kos lo bin di mes. I bo a buska I promé m'a e reino. buska promé e reino di Dios, awor mi tin tur kos. Amén. I awor ku mi tin tur kos, mi a entregá mi bida. Mi di, Ata Dios, ata ata loke ku ami tin pa bo, mi bida kompleto. Ma buska promé e reino di Dios i su hustisia, i tur e kosnan aki lo wòrdu añadí na boso.